Azul. Akka tettwalim, d Tizi Wezzu. Taggara n wass, ass amenzu n novembre 2022, ad iṛḥem Ṛebbi ccuhada. D lmeɣreb, yedda lmeɣreb. Aql-aɣ di tlemmast n temdint, deg ubalkun, yiwen i d-heddreɣ. Tasqammact-inu. Nesɛa tasqammact di tmurt, nesɛa tasqammact dagi, d amkan anda d-nettwali akessar d akessar. Voilà, sɣiman tasqammact, yeqqim asqammac, yesqammec neɣ yeqqim. Tanemmirt-nwen. Ar tufat.